Sebagai Wali Kota Medan, saya memohon maaf kepada seluruh warga Medan atas masalah banjir dan penanganan banjir yang terjadi di sejumlah wilayah di Kota Medan belakangan ini. Saat ini, pemerintah Kota Medan terus berupaya membenahi seluruh drainase yang tersumbat agar genangan air dapat cepat diatasi. Kita juga sedang mempersiapkan berbagai perencanaan penanggulangan banjir jangka panjang agar Medan benar-benar bebas dari permasalahan banjir. Hal ini kita pahami, kita sadari perlu kolaborasi baik dengan pemerintah provinsi, dengan pemerintah pusat, dan juga tentunya kolaborasi dengan masyarakat. Sekali lagi saya mengucapkan permohonan maaf kepada seluruh warga Medan. Saya juga berharap dukungan besar dari warga yang dalam menjalankan program-program untuk mengatasi dan menanggulangi permasalahan banjir di Kota Medan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.